уһаныы мындырын баһылаабыт маастар тутуспута үгүс дьиэни оройуонун киинигэр сүбэтинэн-аматынан, сытыары сымнаҕас сыһыанынан сөбүлэтэрэ бар дьонугар. Роман Петрович бүгүҥҥү дьоро киэһэтигэр кини аатын ааттатар уола Николай Романович Алексеев санаатын этэн, ырыатын ыллаан ааһарыгар көрдөһүөҕүн. Үтүө киэһэнэн улууһум олохтоохторо. Бүгүн биһиги миигин ииппит аҕам Алексеев Роман Петрович дьоро киэһэнигэр кэлэн бу кыттыыны ыла олороргутуттан олуһун диэн үөрэбин. Роман Петрович Алексеев миигин аймахтарыттан 1998 сыллаахха Хэттайдаахпар ылан ииппитэ. Кини миигин ылыан иннинэ үс оҕолоох, икки кыыстаах улахан кыыһа Акулина Романовна Алексеева диэн, иккис кыыһа Анна Романовна Алексеева диэн уонна үһүс оҕото комсомол диэн кыра уоллаах этэ. Бу оччолорго эр-дам суоҕунан бу кыра уола кырытыйан өлөн хаалан, онтон хомойон дьэ миин күтэн сыллаахха иитэ ылар. Ол иитэ ылан кини бэйэтин оҕотун курдук көрөн-истэн харайан бэйэтин аатын аннынан уруттарар. Ол иһин мин Алексеев Николай Романович диэн буолбутум. Аҕам, ииппит аҕам, кырдьык, сытыары ымнаҕас, хаһан да миигин мөхпөт этэ, наар сээн диэн сылдьар этэ, хороҕор тугу эмэ мэниктээн, тугу эмэ бэтиэхэлэнэн ыллахпына, оҕонньор хаһан даҕаны уоттайбат этэ. Просто илиитин көхсүнэн курдук гынан чэчэгэйгэ хатыйан кэбиһэрэ. Кини онон мөҕөрө бүтэрэ. Аны туран Үлэһитинэн кырдьык аҕам мас ууга киһи, олох маһы хаамтарбат киһи этэ. Мин ону кыра сылдьаммын биэстээх-алталаах сылдьан көрөр этим, бэриминэни хайдах уорарын. Бэриминэни кини хаһан даҕаны төрдүттэн суорбат, тоҕустуу метр уһуннаах бэриминэни төбө өттүттэн хаҕалаан баран төрдүнэн таххан барар этэ. Онно бэриминэтин аҥаарыгар дылы суорар, устунан тухары уонна эрийэн баран, эргитэн баран биир өттүн суордаҕына, суорааһына, бэрибинэтин суорааһына просто бытык кэрдэн иһэр этэ. Ити хотуурунан, тугунан, булуугунан сири тракта хорутарын курдук бэйэтэ түһэн иһэр. Ону биһиги оҕонньор барбытын кэннэ итиннээгэр ыал оҕолоро мунньустаммыт билигин Слепцов Владимир Пантелеймонович, Сырваска Анатолий иһин буоламмыт бары дьэ мунньустаммыт ол хатырыгы соһон көрөр этибит. Мас били туох курдук көтө баарыбыт. Ону биир төбөтүттэн ыллахпына хатырыкпын бүтүннүү субуллан 9 метры бүтүннүү соһуоххунна. Оннук кини уһугарар этэ. Аны миэбэл оҥорбутугар буоллаҕына аҕам ыпсыыс туруһун ылан ити хомуот диэн баар этэ, оччолорго хомуот оҥороллор этэ. Онно кини хомуотун хороҕор чараас туойа синньигэс хаптаһын түбэстэҕинэ ыпсаран, олох гына гына ыпсаран баран хара килиэйинэн туох тэлии килиэйэ онорбутаннар онон сыһыарар этэ уонна икки хоннорон баран ону ыҥыран ылан этэр этэ. Кэлэрэ оҕуска кэлэн көрөрө хайдах тутарын диэн баран маска оҕустаҕына килиэйдэммит сиринэн ол хаптаһына арахсыбат ата иһиринэ хайасынан хааларда. Оннук кини үчүгэйдик ис дууһатыттан уонна бу аймамматын диэн дуоһатыга гына оҥорор этэ. Өссө түөстээх ыскаап диэн оҥорор этэ, алта кырыылаах ыскааптары уонна чочуонай атахтаах төгүрүк остуоллары оҥортуур этэ. Промкомбинат диэн ити билигин аптека турар иһигэр баар атах улахан тэрилтэ. Онно столярнай сыахха постоянно сылдьар этим. Онно үлэлии дьоннору да билэбин, барыларын билигин сорохторо өлөн куохтар, аҕыйах ый хааллахсанна. Онно оҕонньор наар уһаат оҥорор этэ. Ол уһаат, арыы уһаата диэн. Обургу уһаат 100 киилэлээх мас уһаат оннугу буолмай оҥорор да уонна оччолорго билиҥҥи курдук хортон арыы дьааһыга диэн суох маһынан туа дьааһыга оҥороллор этэ. Онно бар хаамай инники миэстэҕэ бу миигин ииппит аҕам Роман Петрович куруук кини промкомбинакка сайаана сыахха киирдэҕэ куруук көрдөххө истиэнэҕэ онно сос куоталаһыы диэн баар онно куруук кини инники оҕонньор буолар этэ. Ити үлэтэ хамнаһын туһунан эттэхпинэ итинник кэпсээтэхпинэ ол наһаа элбэх ону бу киэһэ барытын манна кэпсээтэхэ сылайан да барыаххытын Аны ити Алафир Ала Туйгун олоҥхону мин кыра эрдэхпинэ уруйбута. Инньэ гынан наһаа мин кини ол олоҥхону уруйарыгар мэһэйдэспэт этим, оҕо-оҕо курдук тугу уруйарын ону биирдэ киирэммин көрөөрүбүн, аны хоско киирбиппэр эн тоҕо киирдин, эн манна сыһыанын суох диэтэ. Эн тээлээн тугу итиннэ уруйаар көрдөрөр диэн Биппэр оҕонньор көрдөрбүтэ, онно ытан ыран тетрадка суруйар этэ. Онно көрбүтүм кини латинскай алпаабытынан тетрадьгар бурдук оҕус хааппытын курдук бытарытан ыһан суруйар идэлээх. Суруйар этэ, онно мин ылан ааҕа таба иһин таба ааҕа хороҕун суох. Онтон чача бар, кэбис, эн олоҥхоһут булан суох диэн хапсыйа кэлэр. Ону мин этэбин ол арай мин олоҥхоһут буолуом диэтэхпинэ кини этэр эппитэ миэхэ олоҥхону киһи ис хоһоонун уонна олоҥхо сүдьүөттэрин иҥин барытын үчүгэйдик саныйан билэр киһи ол олоҥхоһут буолар. Ол күннээҕинэн билэр бүттүн буолар буоллун диэн олоҥхолуур буоллахпына хаһан даҕаны олоҥхоһут буолбаккын диир этэ. Кырдьык ол эппитэ кырдьык эбит. Тоҕо диэтэргин кини биир маһы ойуулуур, дьүһүннүүр буоллаҕына, ол маһын кини сэттэ төгүл ойуулаан көрдөрөр эбит. Тоҕо диэтэргин бу мас хантан кэлбитэ, холобура, хайдах быһыылаах үүммүтэ, хас лабаалааҕа, хас хатырыга төһө халыҥа, эрийэтэ, буруйата, ону барытын кини ойуулаан олоҥхотугар көрдөрөр холобура. Роман Петрович, дьэ, итиитик алаатыр ала туйгутун кырдьык суруйарын мин Алдакай диэн бу сөҕүмэр айымньыны кэнэҕэски ыччаттарыгар бу сиэттэригэр хаалларбыт эбит дии санаатым. Бу кэнники улаатан баран, ону урук өйдөөн, үүдээн, мэник-тэник санааҕа сылдьаммын вообще аахайбат этим. Ол сыыһа эбит диэн билигин хом санаалаахпын. Ол гынан баран билигин бу Алаатыыр Ала Туйгун дьэ биһиэхэ музей чугаһаата, күн сирин көрөрө. Мин махтаныам этэ бу Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхону суруйбут, кинини үрүнүгэр таһаарбыт Федоров Василий Ильичка улаханнык диэн сүгүрүйэбин. Уонна мин эдьиийбэр Акулина Романовна Алексееваҕа элбэх улахан махталлаахпын. Тоҕо диэтэргит билигин кини оҕолоро бааллар. Олор салгыахтара бу кино олоҥхотун 21-с үйэҕэ бу олоҥхо холобура тахсар күннээх буоллаҕына биһиги уже тирэх ыламмыт кырдьык бу маннык үтүө аҕалаах эбиппин диэммин киэн туттуохпун сөп. Оттон сиэттэрэ буоллаҕына маннык үтүө биһи улуу олоҥхоһут эһэлээх этибит диэннэр кинилэр толкуйдуохтаахтар. Ол иһин бүгүн Роман Алексеев олорбут дьиэтигэр ити урукку Мичурин уулуссаҕа эйин бары билэргит буолуо мемориальнай дуоска хаалынна. Ону кытта уулуссатын аата уларыйан урукку Мичурин билигин улица Романа Петровича Алексеева диэн сааллан турар. Онон ити уулусса аны биһиги миигин ииппит аҕам, оҕолор эһэлэрин аатын сүктэ. Аны аҕам 13 саастаахпар миигин олоҥхоҕо сорук боллур диэн эрэ ырыаҕа үөрэппитэ, онтон билигин сорук боллур ырыатын быһа ыллыам. Асулатын, асулаһы аттан, табыс Убайдарым сарайбыт сарыппытын Таларбытым кырдьык чай Илдьиктээбит илдьиккитинэ Тахсан бараммын Эргийэһэн каһаллым Сылдьыбыт сыһыры Сыһыттан буолбата Айаннабыт айантан Алҕас тахсыбата Асулатын Асулатын Кыыс оҕо кыламнаҕын дьахтар тиэрэ хаалыытын бөдөн тоҕу мөссөнүн бэрийиэн бэркиһээтим сөрүдүөн сөхтүм кини диэтэ хобургу аллах соҕус айаннаах сыыдам соҕус сырыыба кыыс оҕо булуоҕа асулатын асулаһы аттан диэбитэ. Саха национальнай үҥкүүтүн театрын солистара Зоя уонна Афанасий Соловьевтар толорууларыгар китайскай үҥкүү. научнайдык үөрэппит киһинэн Москватааҕы Горькай аатынан олороллор тылы биэрэбит гуманитарнай чинчийэр институт научнай сотруднигар фольклорист учуонай, суруйааччы союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Петр Никифорович Дмитриевка баһаалыста. Үөһээнэн Бороҕон нэһилиэнньэтин олохтоохторо, Мүрү оскуолатын үөрэнээччилэрэ. Саха былыр олоҥхо кээмэйин олоҥхо үйэтинэн сыаналыыллара. Төһө уһунун биир үйэлээх диэн олоҥхо диэн биир бухатыыр олоҕо, иккис икки үйэлээх диэн бухатыыр оҕото, онтон дьэ билиҥҥинэн ааҕар буоллахха үс үйэлээх диэн сиэнэн сырыыта олоҕо. Онон бу саха олоҥхотун уһун кээмэйдээх, өр кэмҥэ, уһун кэмҥэ толоруллар олоҥхотун этэн биэрэн, ыллаан-туойан суруттарбыт Роман Петрович Алексеев Бөҕө уола, Бөҕө Романа төрөөбүтэ 100 сыла туолуутугар бу мин кытта кэлбиппинэн үөрэбин уонна бу кэлэрбэр Бороҕон улууһун сиринэн-уотунан, Уус Алдан сиринэн-уотунан айаннаабыппар санаатым эбиири бу дьиҥ олоҥхо дойдутунан айаннаах кэлбит курдук санаатым. Бу Суоттуга биһиктэннибит. Ол онно Уус Алдан кырдьаҕас былыр-былыргыттан уутуйан үөскээбит олоҥхоһуттар өтөр тыллаах бэгинэлэрэ Петр Аммосович Наара Уох төрөөбүт сирэ Суотту. Кини буоллаҕына бу үйэ сыытыгар, ол аата 1906-7 сыллардаахха Дьокуускай куоракка приказчиктар кулууптарыгар олоҥхону бэйэтин олоҥхотун испэктээкил быһыытынан оҥорон көрөөччүлэр иннилэригэр таһааран турар. Ити аан маҥнайгы холону этэ. Ону эмиэ бу дойду үөрэхтээҕэ Баһылай Баһылайабыс Никифоров бэйэтэ оччотооҕу көҥүл ыларга нууччалыы тылбаастаан ис хоһоонун оҥорбут аныгылыы эттэххэ программатын мин көрөн турабын. Оччотооҕуга ити Никифоров аата ааттаммат кэмигэр итах тыллыбат этэ. Ити мин маҥнайгы көрбүт киһи быһыытынан ол программатын архыыпка научная библиотека, национальная библиотека ити курсларытар, ити программа. Ол ити бастакы түгэн. Онон Уус Алдан олоҥхоһуттара испэктээкил быһыытынан туруорууларыгар ити Саха Эркиэнигэр манныгы хардыы этэ. Иккис курдук Саха сирин олоҥхоһут олоҥхоһут манныгы көлүөнэлэриттэн биирдэстэрин туһунан национальнай геройбут Манчаары олоҥхоһут быһыытынан, тойуксут быһыытынан норуокка биллэрин буоллаҕына, ити Манчаары туһунан олоҥхоһут да быһыытынан, тойуксут быһыытынан кини ырыатын, тойугун ырыанан-тойунан толорор кэмигэр пьесаны суруйбут Кулантай дойдута алааһынан кэллибит. Оҕолорго, эдэр ыччаттарга бу олоҥхону тиэрдиигэ, олоҥхону кэпсээһиҥҥэ, олоҥхону тиэрдиигэ үс тэттик олоҥхону суруйбут Сэргэ Баһылайап төрөөбүт сиринэн кэллибит. Аны туран бу 37 сыллаахха Чараҥҥа Платон Алексеевич Ойуунскай бэйэтин үөлээннээхтэр суруйааччылары кытта эмиэ олоҥхолоон, ыллаан-туойан, үөрэн-көтөн бу Бороҕон сиригэр, Уус Алдан сиригэр кэлэннэр күһүн ыһыахтаан тураллар. Онон бу олоҥхону кытта Уус Алдан сирэ бүтүннүүтэ итинник ситимнээх буолар эбит. Онтон бүгүҥҥү түһүлгэҕэ буоллаҕына биһигини бу муста Бөҕө Романа Роман Петрович Алексеев. Үс үйэлээх олоҥхону суруттарбыт үтүөтүгэр ол ана ахтан-санаан ааһаары. 1973 сыллаахха биһиги институппут командировкатынан биһиги Василий Петрович Еремеевтиин Роман Петровичка кэлэн кини тылын-өһүн истэн турабыт. Онно кини Мичурин уулусса манныгы нүөмэригэр олорор ити билиҥҥи бэйэтэ туппут дьиэтигэр олорор этэ. Оҕонньор наһаа үчүгэйдик биһигини итинник көрсүбүтэ уонна бэйэтэ оҥорбут ити этэргэ дылы маһы эрэ хаамтарбат үтүөкэннээх уус киһи үлэтин бэйэтэ ол онно 73 саастаах киһи эмиэ үлэлии-хамныы сылдьар эбит этэ, дьиэтигэр-уотугар араама баайар эбит этэ уонна атын олоппостору бүгүн бүтүнүүтүн оҥорор уус киһи бэйэтэ тэбэнэн, хахсынан ол биһигини көрсөн турар. Уонна бэйэтэ оҥорбут оччотооҕуга улахан сүүнэ улахан остуолугар остуолугар олорон чэйдээн, наҕылыччы чэйдээн, хайда олоҥхоһут буолбутун, олоҥхотун сиһилии үс үйэтин бүтүнүүтүн кини ис хоһоонун этэн биэрэн кэпсээбитэ уонна ону сэргэ бэйэтин кыра эрдэҕиттэн хайдах олоҥхоһут буолбутун, бу манна үтүөкэннээх олоҥхоһуттар үөскүү түбүктэрин кинилэр тылларыттан хайдах үөрэммитин кыра сааһыттан ылата бүтүннүүтүн ымпыгар-чымпыгар тиийэ кинилэр хайдах көрөн-истэн олоҥхолуулларыттан тиийэ тылын-өһүн ойуутугар күүһүгэр тиийэ кини сиһилии ол онно миэхэ суруктаран турар. Ол кини олоҕун кэпсээнэ сүнньүн буоллаҕына манна олоҥхоһут быһыытынан олоҥхо кинини Сырдатта мин ону хатылыы барбаппын. Роман Петрович итинник таһынан, олоҥхоттон таһынан улахан историческай памяттаах киһи диэн мин саныыбын. Хаһан көрбүтүн, тугу истибитин хаһан да сыыска-буорга түһэрбэт уонна буккуйа тэктийэ эбэтэр онон-манан самылыктаан, тимиликтээн эбэн хабан күүргэтэ барбат дьиҥнээх былыр хайдах Бастакы истибититтэн онтон олох уларыппат, сүрдээх улахан сүүнэ памяттаах киһи олоҥхоһутун таһынан. Итиннэ буоллаҕына Еремеев Василий Петрович ити ырыыга мин олоҕун кэпсэнин уонна олоҥхо алаатыыр ала туйгун үс үйэтин алаата суруйатын суруйан ылбытым. Ол ону таһынан Эрибэйэк баллаана киниттэн Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхоттон быһа тардыыны эмиэ суруйбута. Ити баллаана биһиги институппут фонотекатыгар уонна архыыпка ити кэрчиктэр уурулла сыталлар. Кини олоҕун кэпсэлигэр даҕаны, олоҥхотугар даҕаны саамай лоп-бааччы тыллаах, өссө кэнники күүһүрдэн эҥсэн иһэр ырыалаах-тойуктаах, дьиҥнээх былыргылыы таттарыылаах улахан Ити наһаа Бөтүкүөптэн үөрэммит, наһаа Бөтүкүөп толорор манератынан, уус алдан олоҥхоһуттарын толорор ньымаларынан кини оннук үөрэммит, такайыллыбыт улахан бу кэнники кэмнээҕи улахан олоҥхоһуппут этэ диэммин санаабытым уонна мин оннук саныыбын. Кини бу кэлэр өттүгэр Олоҥхону үөрэтээччилэргэ даҕаны, чинчийээччилэргэ даҕаны саха үс үйэлээх олоҥхотун суруйбут киһи быһыытынан, суруттарбыт киһи быһыытынан, ону аан маҥнай Иннокентий Васильевич Пухов бэйэтэ интириэһиргээн бу манна кэлэ сылдьан 74 сыллаахха кэлэ сылдьан бэйэтэ биир варианын илдьэ баран турар. Оттон Емельянов биһиги фольклорга иһэптэрбит сэбиэдиссэйэ итин Иннинэ тахса сылдьан Роман Петровиһы кытта көрсөн, кини олоҥхотун салгыы уруттарарга этэн, мин үһүс, үһүс үйэтин архыыпка киллэрэн Василий Ильич маҥнайгы икки үйэтин туттарбыт буоллаҕына, мин үһүс үйэтин илиибинэн сахсынан киирэн тутаммын эмиэ архыыпка уурдарбытым. Онон Үөрэтээччи даҕаны учуонайдар, кэлэр көлүөнэ биһиги да кэмнээҕи учуонайдар ити олоҥхонон Уус Алдан үтүө үгэһин тута сылдьар. үс үйэлээх улахан кээмэйдээх олоҥхо биһирэмнээх Олоҥхо биир бу Уус Алдан улууһун уонна бүтүн саха олоҥхоһуттарын аан дойдуга даҕаны, бу Россияҕа даҕаны, Саха сиригэр даҕаны бүттүүмүк киэн туттуута инники тумулук туттар олоҥхобут буолла диэн онно суруйбут дьоннор, онно үлэлээбит дьоннорго мин өрүү сүгүрүйэбин. Ити эргэ бу биһиги гуманитарнай чинчийэр институппут бу манна олохтоох киин библиотекаҕа литератураны аҕалла, онтон представитель баар буоллаҕына дьэ баас бу манна киирэн эбэн этиэххэ бу быйыл оҕо аймах оҕо спордун дьыла буолбута онно үс тэрилтэ холбоһон саха барҕарыы фондата Азия оҕолорун фондата уонна Олоҥхо ассоциацията таһаарда оҕолор уруһуйдарынан бу олох хаалыс саҥа кэллэ уонна буоллана таарыччымын кыттыһаммын бу бэйэм тус үлэлэспит суруйбут күн эрили диэн олоҥхону оҕолорго аналлаах ырыаларбын тэһиэхэ Туох буолун биһиги биир бары бүттүүммүт биир дойдулаахпыт Роман Петрович аатын өрүү үйэтитэ турун, кини аатын үрдүктүк тута турун, ол аайы биһи дьоллоох соргулаах 1946 сылтан саҕалаан Роман Алексеев айымньылара Хотугу сулус сурунаалга Кыым хаһыакка уонна бу олохтоох Ленинскэй тирээччи хаһыаттарга хаһыакка бэчээтинэн киирэн барбыттара. Олортон ордук биһирээн чабырҕахсыттар элбэх айымньыны ыланнар репертуар оҥостоллоро. Оттон суһал субуотунньук, арыгыһыт ыал диэн чабырҕахтары эмиэ республика араас муннуктарыттан сылдьар чабырҕахсыттар арааһынай таһымнаах куонкурустарга, көрүүлэргэ, фестивалларга толороллоро. Ол гынан баран бу чабырҕахтар ким айымньыта буоларын хаһан даҕаны биллэрбэттэр этэ, көннөрү чабырҕах эрэ дииллэр этэ. Ону билигин даҕаны сорох толорооччулар бу ким айымньытын толороллорун билбэттэр. Билигин мин эһиги болҕомтоҕутугар суһал субуотунньук диэн чабырҕаҕы толороругар көрдөһөбүн. Республика улуус көрүүлэрин кыттыылаахтар кыттыылааҕа улууска ыытыллыбыт Николай Федоров бирииһигэр ытыллыбыт Чабырҕастар конкурстарын лауреатыгар, сыана ветераныгар Николай Румянцевка. Киэсэл сааһа дьабдьыл ыбдьыл ыксал бохсол суол сурук субуотунньук үлэ сиппии кылаабыр туга гунчах сүгэ тутуу сүттү көтүтүү тиийии тыһыы сүгүү көтөҕүү чэ чэ кэчэйимэ хачайма киэргэтибэ тупсарба кэллим бардын онон манан ойом сайым олордуу турууру иһдьэ таһырдьа иҥнэри таҥнары иэҕэччи куоҕаччы Үрээн тараан өрөгөйдөөн өрөгөйдөөн бүтэрэн оһорон үлэлээн аҕалсан өлөн бөтүн үрүө түрүө барыйан сарыйан барыгынньытын эмиһийдилэр барбыттар кэлбиттэр тиэтэйбиттэр иэдэйбиттэр дьиэлээбиттэр тарҕаспыттар Үтүннүк үлэттэн эрэ кэлбэт туома таама туһа турба сонно суулла кэннилэриттэн каалына хаалла халларыйда тоҕо ной туохтан манныгый дьаһала табыллыбат ситэ тиийбэт аанньа ахтыллыбат ардыга сатаммат ары сатаммат Эбээнэ өттүк эппиэтэ кэлэ суолтата улахан тулуута куһаҕан уураахха этэллэр улахан ыйба кумааҕы оһоруллар хонтуруола мэлигэр итинэн итинник онон онно чэ чэ кэнники киһиэхпит сарсын сатыахпыт өйүн өйдүөхпүт көннөрүөхпүт туттарыахпыт хоодуохпут үүннэриэхпит көрүөхпүт көрүөхпүт көрөөрү истээри Дохсун ытыс тыаһынан көрсүн, биһиги улууспут биир биллиилээх, талааннаах ырыаһытын, мелодиһын Василий Федоровы. Тамара Попова бирииһигэр республиканскай авторскай эстраднай ырыа конкурсун Гран-при лауреата, Мүрү ырыа конкурсун дипломана Василий Федоров толоруутугар Илья Зверев тыллара, Сергей Мулло мелодията Дойдум сыһыылара. Киһиргэнэ анньынан кэрэлэр даҕаны эбикки мин дойдум ходуһа сирдэрэ. Ачаанан долгуйар сыһыылар анаттан аргыйдытыналар. Күлута дьирими түһэрэн, күн уотун күлүмүн оонньотор. Дойдум кэрийэн доһуйан, ахтыбыт сүрэхпин оскутан, аргыйдык ыралаах хааматын араттан хомунар дебин. Ачанан долгуйар сыһыылар, аматтан аргыйдык аллар. Күлута дирими түһэрэн, күн уотун күлүмүн оонньотор. Ачанан долгуйар сыһыылар, аматтан аргыйдык аллар. Күлута дирими түһэрэн, күн уотун күлүмүн оонньотор. Күн уотун күлүмүн оонньотор. Күн уотун күлүмүн оонньотор. Пожалуйста. Быйыл күһүн Дьокуускайга аан дойдутааҕы эпоска аналлаах конференция буолан ааспыта. Манна кэлбит атын омуктар учуонайдара биһигини уһук Саха сиригэр олорор дьоннору түүрк омуктартан тэйиччи да олордоллор бэйэлэрин фольклордарын ыһыктыбакка илдьэ кэлбиттэринэн норуот тыыннаах олоҥхону сылтан сыл саҥаны биэрэн иһэринэн уратыбыт уонна атын омуктары тардаҕыт диэн этэн тураллар. Ону таһынан Россия фольклористарын салайар академик Виктор Михайлович Гонцак этэн турар. Тыыннаах олоҥхолоох буолаҥҥыт эһиэхэ бөдөҥ чинчийээччилэр үөскүүллэр диэн. Онтон биир хайҕаммыт киһинэн бүгүн Василий Васильевич Илларионов кэлэн олорор. Кини бу конференцияҕа сүрдээх саҥа идеялары, наукаҕа саҥа сыһыаннары этитэлээн улахан биһирэбили ылан турар. Онон университет профессора, филологическай наука доктора Василий Васильевич Илларионовка тылы биэрэбит. Владимир Васильевна алыс аҕыс халлаан хайҕаата, дьиҥэ буолбата. Дьэ, биһиги фольклористар Уус Алдан улууһун олоҥхо уутуйан сайдыбыт түөлбэтин быһыытынан сыаналыыбыт. Ол төрүөттээх. Тоҕо диэтэххэ, Уус Алдаҥҥа олоҥхо былыр-былыргыттан сайдан күн бүгүнүгэр дылы тиийэн кэллэ диэн биһиги сыаналыыбыт. Аан маҥнай Уус Алдан олоҥхотун өссө ааспыт үйэҕэ 19 ый бүтүүтүгэр Дүпсүҥҥэ ссылкаҕа олорбут полицейнай Сергей Васильевич Ястребскай суруйан турар. Кини Дүпсүн олоҥхоттарыттан Николай, Николай Капринтан Ньукулайдыыр диэн олоҥхоттан Кулун Кулустуур диэн олоҥхону уонна эмиэ Дүпсүн улууһун олоҥхоһута Стрекаловскай. Аатын кини уруйбата ыссын диэн, ол киһиттэн Сүҥ Дьааһын диэн эмиэ балачча улахан олоҥхолору суруйан, ону тылбаастаан 1920 сыллаахха «Образцы народной литературы якутов» диэн нуучалыы тахсыбыт кинигэтигэр киллэрэн саха олоҥхотун Ходяков кэнниттэн иккис киһитинэн нууча ааҕааччыларыгар, нууча наукатыгар тиэрдэн турар. Ол аата Уус Алдан олоҥхото олоҥхолортон биир бастакыннан Уус Алдан олоҥхото нууча наукатыгар тиийбитэ диэн этиэххэ наада. Онтон бу үүрбэһис үйэҕэ үктэнэн баран биһиги Уус Алдан олоҥхоһуттарын үгэстэрин балачча суруйан, үйэтитэн, эмиэ наука киэҥ эйгэтигэр киллэрдибит диэн этиэххэ наада. Итиниэхэ Уус Алдан олоҥхоһута Дмитрий Михайлович Говоров олоҥхотун эһиги биир дойдулааххыт Алексей Бояров 34 сыллаахха суруйбутун тыл, литература, история института 38 сыллаахха латынскай тылынан бэчээттээн Киэҥ эйгэҕэ саха омукка тарҕатан тураллар. Сэтии тэҥинэн Гаврил Данилов ким этэ учуутал баара ол кини Дмитрий Михайлович Говоров элбэхтик кэргэнниин олоҥхотун 32 сыллаахха суруйбутун Платон Алексеевич Ойуунскай бэккэ аҕан хайҕаан олоҥхону туспа таһаарыахха сөбүн диэн суруйбутун 1942 сыллаахха Саха норуодунай айымньыта диэн кинигэҕэ киллэрэн эмиэ бэчээттээн тураллар. Итини таһынан отутус сылларга олоҥхо куонкурустарын тэрийиигэ Уус Алдан олоҥхоһуттара эмиэ кыттыыны ылбыттара уонна ол кинилэр олоҥхолорун сэрии иннигэр олоҥхоһуттар куонкурустарыгар суруйуу күүскэ ыытыллыбыта. Ол иһигэр Николай Петрович Бурнашов диэн Первый Лөгөй Кэптэни нэһилиэгин олоҥхотуттан фольклорист хомуйааччы Степан Константинович Дьяконов бэртээхэй Кыыс Евгений олоҥхону суруйан турар. Бу Кыыс Евгений олоҥхону кэлин биһиги биһиги памятник фольклора народов Сибири Дальнего Востока диэн серияҕа сахалыы уонна нуучалыы тылынан киллэрэн биһиги академическай серияҕа Уус Алдан биир чаҕылхай олоҥхотун киллэрэн турабыт. Ини таһынан Уус Алдан олоҥхотун эһиги биир дойдулааххыт Иннокентий Васильевич Пухов анаан-минээн үөрэппитэ, наука кандидата буолбута. Кини кандидатскай диссертацията сюжеты, идеи, образы олоҥхо Дмитрия Василий Дмитрия Михайловича Говорова Мүдьү Бөҕө диэн ааттаах этэ. Ити үлэтинэн кини сахалартан биир бастакыннан учуонай аатын, кандидатскай наука кандидатын аатын ылбыта. Уонна кини ити үлэтин көмүскээн баран Москваҕа Горькай аатынан аан дойду литературатыгар, фольклор салаатыгар старшай научнай сотруднигынан бэрт ситиһиилээхтик үлэлээбитэ уонна ол үлэлиирдьэ кини саха олоҥхотугар аналлаах улахан научнай фотографияны Якутский героический эпос олоҥхо диэн кинигэтин таһааттарбыта. Бу кинигэтигэр кини сүнньүнэн Дмитрий Михайлович Говоров олоҥхотугар олоҕуран уонна Уус Алдаҥҥа хатыллыбыт олоҥхолорго олоҕуран бэйэтэ олоҥхону суруйбутум диэн бэлиэтээһинигэр олоҕуран саха олоҥхотун туһунан туох да сүрдээх киэҥ дириҥ анаан научнай үлэни суруйан турар. Онон этиэхпин баҕарабын, Уус Алдан олоҥхотун олоҥхоттарын олоҥхолоро, кинилэр үгэстэрэ наука эйгэтигэр сүүрбэһис үйэлэргэ киэҥник биллибитэ. Онуоха эһиги биир дойдулааххыт Иннокентий Васильевич Ухов үтүөтэ өҥөтө сүрдээх улахан. Мен бүгүн Роман Петрович Алексеев төрөөбүтэ 100 сылын үөрүүлээхтик бэлиэтиибит. Ол тэрээһиннэр бу Уус Алдан улууһугар кини төрөөбүт үөскээбит Дүпсүнүттэн саҕалаан Баатаайга уонна бүгүн бу Бороҕоҥҥо. бэлиэтээһиннэр ытылаллар. Бу бэлиэтээһиннэр мин саныахпар сүрдээх үчүгэйдик, тэрээһиннээхтик, үрдүк таһымнаахтык ыытыллынна диэн этиэхпин наада. Бу Уус Алданнар уопсайынан бу кэнники ылларга өрө культура өлкөлөөх түөрэҕин түһэриигэ бэрт айымньылаахтык үлэлииллэр диэн мен культура министиэристибэтин кытта, культура үлэһиттэрин кытта бииргэ алтыһан үлэлиир киһи быһыытынан ордук тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Мин өйдүүбүн бу манна 990 сыллаахха бу культура дьиэтэ өрүт культура түөлбэтинэн биллэриллэн туох да сүрдээх улахан тэрээһиннэр ыытыллыбыттара уонна ол кэнниттэн Иннокентий Васильевич Пухов юбилейыгар аналлаах уонна Дмитрий Михайлович Говоров юбилейыгар аналлаах Курбуһахха уонна манна улахан научнай практическай конференциялар ыытыллыбыттара, ыһыах ыһыллыбыта. Онон бу культура үлэһиттэрэ бу төрүт үгэһи пропагандалааһыҥҥа сүрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр. Ини таһынан бэлиэтээн аһарыам этэ, бу эһиги олоҥхоһуттаргытын үйэтитиигэ эмиэ атын улуустартан ордук чорботон тоһоҕолоон үчүгэйдик айгылаахтык үлэлиигит диэн манна эһиги учууталгыт кырдьаҕас ветеран учуутал Николай Данилович Бурцев Уус Алдан олоҥхоһуттарын туһунан хаһыакка даҕаны уонна умнуллубат дьүһүлгэннэр диэн кинигэтигэр анаан Уус Алдан олоҥхоһуттарын туһунан бэйэтэ көрбүт-истибит олоҥхоһуттарын туһунан уустаан-ураннаан бэрт сүрдээх үчүгэйдик сырдатан турар. Ол иһигэр бүгүҥҥү биһиги диэтир Роман Петрович Алексеевпыт туһунан эмиэ бэрт элбэх биһирэмнээх ыстатыйалар хайыакка даҕаны, ол кинигэлэргэ да таҕыстылар. Роман Петрович туһунан этэр буоллахха, Роман Петрович фольклористары кытта сүрдээх бииргэ айымньылаахтык үлэлээбитин Бүгүн эмиэ бэлиэтээн аһарыахха наада, кини 1946 сылтан саҕалаан норуот тылынан айымньытын суруттарыыга кини дьаныһан туран үлэлээбит эбит диэн мин манна таххымнына наука научнай киин архивын көрөн үөрэтэн баран оннук түмүккэ кэллим. Ол курдук кини 1946 сыллаахха Мүрү диэн туох да улахан поэманы тойугар утарбыт эбит. Ол тойук уопсай кэмэ 2000 тахса поэтическай строкалаах. Ити таһынан Байанай Алгыһа диэн эмиэ улахан тойугар утарбытын көрдүм. Ол аата кини уопсайынан ойуулаан, оҥордаан, чочуйан, хоһуйан этэргэ кини сүрдээх улахан дьоҕурдаах эбит диэн. Онон кини Бу үйэлээх олоҥхону уруттарын уруттарбыта эбит диэн киһи түмүккэ кэлэр. Бу Алаатын Ала Туйгун диэн олоҥхо аҥардас кээмэйинэн бу саха аһыллыбыт олоҥхолортон саамай улаханнара диэн этиэххэ наада. Эһиги билэр Лотой Алексеевич Ойуунскай олоҥхоһут 36 тыһыынча строкалаах буоллаҕына, Алаатын Ала Туйгун алтараа түгүн улахан 52 тыһыынча строкалаах. Оттон билигин мүлдьү үөҕэттэн түөрт төгүлүнэн улахан. Манна улахан олоххо сахаларга суруллубута суох диэн этиэххэ наада. Аны туран, бу үс үйэлээх олоҥхо суруллубута эмиэ бэрт сэдэх диэн этэр наадалаах. Маҥнай аан маҥнай үс үйэлээх олоҥхону ааспыт үйэ алтын сылларыгар Дьааҥыга олорбут полицейнай Дмитрий Иван Александрович Худяков суруйан турар Хаан Ньыргыстай диэн олоҥхону, үс үйэлээх олоҥхо, ол гынан баран ол кини кимтэн суруйбутун ыйбатах буолан баран, кэлин этнограф Васлав Леопольдович Сарышевскай Якутыы диэн үлэтигэр мин Манчаары диэн олоҥхону көрүстүм, Худяковка олоҥхону уруттарбыт киһини, кини 30 күн устата биир олоҥхону олоҥхолуом этэ диэн кэпсиир диэн суруйбута баар. Аны туран, архыыпка мин биир эмиэ түгэттэн биир түгэни көрөн аахтым. Кини Николай Васильевич Емельяновка олоҥхоттар тустарынан хайдах олоҥхоһут буолбутун туһунан суруктарбыта баар. Онно ити бүгүн ахтыллыбыт Наһаар Бүтүкүөп түһүнэн суруйбутугар бу Наһаар Бүтүкүөп Булунтан тахсан иһэн Буракуокка олорон айаннаан иһэн, оттон Дьокуускайга тиийэн 120 күн устата биир олоҥхону толорбута диэн. Ол аата эн биһиэхэ былыр былыргыттан уһун киэҥ олоҥхону толоруу үгэһэ баар эбит диэн биһиги этиэхпит наада. Ол үгэһи бу биһиги кэмнэрбитигэр олоҥхоһут Роман Петрович Алексеев Николаатын ала туйгун олоҥхотун уруттаран дакаастаан көрдөрдө диэн этиэххэ наада. О, аны туран, ол дьиҥэ олоҥхо ис туунан, уһунунан, хоһооно төһө уһунунан, кээмэйинэн олоҥхо сыаналаммат, олоҥхо ис хоһоонунан уонна бу уус-уран өттүнэн сыаналанар баҕайыта ити өттүнэн биһиги өссө бу олоҥхону ситэ сыаналыы иликпит диэн, өссө биһиги ситэ чинчийэ иликпит диэн биһиги бу олоҥхону фольклористар үчүгэйдик ааҕан, үөрэтэн, чинчийэн биһиги дьон-сэргэ билиитигэр таһаарыы көрүҥнээхпит диэн биһиги сорук туруорунабыт. Итиэннэ этиэххэ наада, Роман Петрович кини бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах, кини олоҥхоһут, кини тойуксут, кини чабырҕахсыт, кини ырыаһыт, норуот ырыаһыта, кэпсээнньит, сэһэнньит эбит. Ол кэпсээнньит, сэһэнньит буоларын эһиги Иван Георгиевич Березкин саха былыргы сэһэннэрэ уонна кэпсээннэр диэн кинигэтигэр үс сүрдээх үчүгэй кэпсээнэ сэһэнэ киирбититтэн аҕыйахытымсах ол сэһэннэри Кыыһа Акулина Романовна Алексеева уонна бүгүн ити эһиэхэ кэпсээн Павел Ильич Федоров суруйан суруйууларынан бэчээттэммиттэр. Онон биһи мин өссө этиэх кэриҥнээхпин бу олоҥхону суруйбут дьоннор сүрдээх сүрэхтээх, билэстээх уонна чахчы дьаныһан туран үлэлээбиттэригэр биһиги Акулина Романовнаҕа, Павел Ильичка биһи улаханнык махтаныах кэриҥнээхпит. Бу кинилэр баар буоланнар Роман Петрович олоҥхото атын да айымньылара үйэтийдэ диэн. Билигин биһи үйэтийдэ диэн, биһиги билигин фольклористар сорукпут диэн буолар. Бу суругунан суруллубут хаһан даҕаны суоруллубат. Онон биһи кэлэр үйэҕэ, сүүрбэ үйэҕэ биһи Роман Петрович репертуарын, олоҥхотун, ырыаларын, тойуктарын биһи кэҥ ааҕааччыларга наука эйгэтигэр тиэрдиэх кэриҥнээхпит диэн соругу туруорунан үлэлиибит. Дьэ ол иһин мин бу үс күн устата бу Дүпсүнтэн саҕалаан Баатаҕайынан уонна бу Бороҕонунан Уус Алдаҥҥа Роман Петрович туһунан кини аймахтара, дьоно-сэргэтэ тугу ахтар кэпсииллэрин сүрдээҕин диэн сэргээн иһиттим уонна саамай сөҕөрүм диэн баар Роман Петрович ыччаттара, кини аймахтара бары эмиэ талааннаах дьоннор буолаллар эбит диэн хас сылдьыбыт сирим аайы кини ыччаттара, кини оҕолоро үрдээх үчүгэй концеры биһиэхэ бэлэхтээтилэр диэн. Онон биһиги санаабыт көтөҕүллэн бу тойон мүрүттэн Дьокуускайга бүгүн айанныахтаахпыт да. Роман Алексеев Аргыһы тыл диэн чабырҕаҕын толоруохтара, сыана ветераннара Мария Бурцева, Николай Румянцев. Анарааттан айдаан ыраахтан ыһыы чугас одон кэлбикки кэлсидаан киирбэккэ төннөҕ. Ыпсыыта бүттүбэт ырыа тойук оноло көстүбэт оһуокай иһиэкэй дьааппы уох саҥа иҥэ ньамала симэлэ сүксэ үөхсүө элбэҕэ киһи бүтүннүү мөккүөр барыта мазгар айдан куйдан аамай саамай аам саам аам саамы Үтүрүк көтүрүк иһээн кутураанили хотоо суум саам содуум илиим суухам саахам Дьиэ-уот сирдиэ боллоо дьөлөкөй түннүк аһаҕас аан алдьаммыт халҕан сууллубут орон охтубут остуол ыгытаабыт ыарга хоохтообут хоноһо кээхтээбит кэргэн олорбута тыйбыт турбунан суллубут онно охтубут манна бакыйбыт Сыыһа аттаммыт боххо бахтайды олорбокко боһуоннаабыт түннүккэ сэһэргэйдээбит тобугун үнүммүт олорбокко олордох кубуттар өлбүттүү утуйбуттар. Сарсыҥҥы салбаннаһан күнү туту көбүөхтэһэн онтон оронон мантан бакыһан түүл-бит түлээҕилээх үннэһии сүөдэннэһии хаччы бараммыт хармаан кураанах килиэп кэмчи кэпиэккэ истибит аһыыр аччыгый хордох улах курааһы ыал. Арыгы айыаттаҕа испиир эстэҕэ иэс-күүс иэмэн-туоман муҥна-таҥна буруо таһааран олордохторо буоллаҕа инии-ини. Культура управлениетын информационнай методическай киинин иһинэн 1999 сыллаахха икки сыллаах оҕону олоҥхоҕо уһуйуу диэн программа ылыныллыбыта. Бу программа быһыытынан сүрүннээн икки коллективка тирэҕирэн үлэлиибит. Ол курдук Найахы оскуолатын Эрчимэн оҕо образцовай фольклорнай коллектива, салайааччы Елизавета Егоровна Рожина уонна Баатаҕай оскуолатын Кылыһах оҕо фольклорнай коллектива, салайааччы Россия, Россия үөрэҕиритин туйгуна, Саха Азия оҕолоро бириэмийэ лауреата Вера Иннокентьевна Троева. Бу икки коллектив кэнники үс сылларга үгүс элбэх ситиһиилэрдиннэр. Ол курдук, элбэхтэн аҕыйаҕа гыннахха, оҕолор билигин биирдиилээн олоҥхону лаппа үчүгэйдик толорор буоллулар. Баатаҕай оскуолатын үөрэнээччитэ Зоя Готовцева үс сыл Мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн конкурска кыттан икки төгүл иккис, иккис миэстэни ылбыта. Онтон Найахы үөрэнээччитэ Леня Лукин эмиэ үс, үс төгүл кыттан иккитигэр лауреат үрдүк аатын ылбыта. Маны таһынан бу коллективтар иккиэн олоҥхону спектакль быһыытынан туруорууга холоммуттара ыраатта. Ол курдук, Баатаҕай оскуолатын коллектива Ойуунускай Ньургун, Ньургун Боотур олоҥхотун, оттон Найахылар Сергей Васильев Эрчимэн Бэргэн олоҥхотун спектакль быһыытынан туруоран ситиһиилээхтик оройуоннарыгар даҕаны, бэйэлэрин нэһилиэктэригэр даҕаны толороллор. Онтон бу быйылгы ыытыллыбыт үһүс куонкуруска Баатаҕай оскуолатын үөрэнээччитэ Саргы Березкина Аан маҥнай ыытыллыбыт научнай үлэ дакылааттары истиигэ бастакы миэстэ буолан бэйэтин салайааччытын үөрдүбүтэ. Ити курдук биһиги оҕолорбут олоҥхону толорууга, спектакльны толорууга, биирдээн толорууга үчүгэй ситиһиилээхтэр. Билигин мин эһиги болҕомтоҕутугар Кылыһах оҕо фольклорнай ансамблын билиһиннэриэм. Зоя Готовцева толоруутугар Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхоттон Кыыс Ньургун бухатыыр ырыата. Роман Алексеев бэйэтин улууһун, Саха сирин атын даҕаны улуустарын күүстээхтэрин, быһыйдарын, баайдарын, кэччэгэйдэрин Моҕустарын, онтон даҕаны атын дьоннор тустарынан интириэһиргээбитин бэйэтэ бэлиэтэнэн иһэр идэлээх эбит. Ол, ол бэлиэтэммитинэн кини чабырҕах айбыт. Билигин истиҥ, кылыһах фольклорнай коллектив кырачаан толорооччулары толорооччуларыгар толорууларыгар истибит, билбит былыргы диэн чабырҕаҕын. Ойоҕол баһыттан омук төрдүттэн улуус уҥуордаан нэһилиэк дьиэрэстээн аартык арыйан, суол тобулан, чугас-чугас тохтоон кэппэс кэппэчээннээн уолаан. туһунан күн-өрөөн, күһүнэн көрдүөстээн, биэрэстэнэн бэһиэйдээн, бэрт ыраах сиртэн мэччиҕэ сылдьан мэнээхтээн кэлбит бэрт бэһиэй кэпсээни бэттэх кэлэн истиҥ, биһирээҥ сэҥээриҥ. Бу хотугу Сибииргэ куорат эрэ куорат сото-хоро күүһүнэн чохороон сүгэнэн тута чочуйан аарбыттарынан Дьокуускайтан ордук куорат тупсан туругуран оҥоһуллубутун өйдөөн-дьүүллээн көрбөтөҕө. Тутуулаах эрэ тутуулаах Дүпсүн улууһа атта Охоно айах хамначчыта нууччаҕа ылыгартан ордук суол үтэ модун үлэ киһи үөскээбитин өйдөөн-дьүүллээн истибэтэҕэ. Охсооччу охсооччоотох сорунан кунай бүөтүгэттэрдик хороойу хотутугас күөскээбитин өйдөөн-дьүүллээн истибэтэҕэ. Кылыһыт эрэ кылыһыт, кылыһытынан сыҥаһытынан, кытыгыраһынан быһыынан өрүс кумаар киирэн, үс тоҕус туоска, үстүүн кэбиһэ былаһы, кылыйарынан саҥалыырынан үөдэй угаалаах уола көтөр көнчөх көстөкүүчэр ордугу өйдөөн-дьүүллээн истибэтэҕэ. Саҥардыытааҕы киһиттэн саха биир күүстээҕинэн, Бодайбанан тайаҕынан, Булуҥунан Эдьигээнинэн, Муустаах муоранан, Дьокуускайынан Дьааҥынан, чугасаһар күүстээх суолунан, Сиэннээх тоҥ чохоон устургунан үрдэх суонан, Дүрсүн улууһа Тамаах Уйбаан тутарбыт кытиэнэх киһи үөскээтин өйдөөн-дьүүллээн истибэтэҕим. Өрдөөҥҥү соҕус киһиттэн үгүстүк кэпсээҥҥэ сылдьыбытынан кыта сылдьар түөс эҥээрин бөҕөстөр баһататан хаалбыттарынан билбэккэ да тиэртиэринэн хапсаҕайдаһан бооруктаһан тустууга хаһан да мүлүрүтэн көрбөтөҕүн дүпсүн улуһу Харахаан охсоонноротто ордук хайҕанан кэпсээҥҥэ сылдьыбыт киһини өйдөөн-дьүүллээн көрбөтөҕүм истибэтэҕим. Уус эрэ уус, көмүс көмүрүө хаар курдук, тимир сиикэй арыы курдук, ньээкэйэн таптайан уһаарын оҕуна Байаҕантай улууһа күөх өтөрүй баантын ордук күргүөмнээх күүрүүлээх кыыс үксээн сылдьыбытын өйдөөн-дьүүллээн истибэтэҕим. Ити курдук биһиги оҕолорбут ыллаан-туойан, олоҥхолоон, чабырҕахтаан Төрөөбүт сахаларын тылыгар уһуйуллан, матыыбын үөрэтэн, олоҥхотун ыллаан, үөрэн-көтөн, үөрэн-көтөн концертарга кыттаннар салайааччыларын үөрдэллэр. Оттон саха өһүн хоһооно этэринии, иннигин тымтыктанан көрбүт суох диэн өс хоһооно этэринии, биһиги бу оҕолорбут улааттахтарына, кэлэр үйэҕэ үлэһит буолан, үөрэхтээх дьон буолан, баҕар бэйэлэрин улуустарын, республикаларын аатырдар дьон буолуохтара. Ким билиэй, баҕар, баҕар кинилэр ортолоруттан талааннаах олоҥхону толорооччу артистар буолан тахсыахтара. Ким билиэй, баҕар кинилэр истэриттэн олоҥхону толорор эрэ буолбакка, олоҥхо суруйар, олоҥхону туруорар, олоҥхо туһунан киинэни устар биллиилээх драматурдар, режиссердар, кинорежиссердар үүнэн тахсыахтара. Ким билэр, баҕар кинилэр ортолоруттан биллиилээх научнай үлэһиттэр, наука доктордара үүнэн тахсыахтара. Оттон биһиги эрэнэбит, бу кэлэр үйэҕэ биһиги оҕолорбут бэйэлэрин салайааччыларын үлэлэрин салҕаан инникитин, да, инникитин даҕаны кэлэр көлүөнэҕэ саха фольклорун сайыннарыыга үлэлэһиэхтэрэ диэн. Кэрэ киһи кэскилэ кэнчээри ыччатыгар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт үөрэтэр, ааҕар, интэриэһиргиир эрэ буоллахтарына, бу киһи инники дьылҕата быдан үөрэтиллиэ, тарҕаныа, улаатыа дии саныыбын. Онон билигин биһи Роман Петрович Алексеев олоҕун, айар үлэтин туһунан үөрэтэр оҕолор, дакылаатчыттар бэйэлэрин үлэлэрин билиһиннэрэллэригэр көрдөһүөхпүт. Бастакынан бу Кылыһах фольклорнай коллектив оҕолорун аатыттан бэйэтин санаатын этиэҕэ Вероника Троева, Баатаҕай. Үтүө киэһэнэн! Үйэ саас тухары олоххо, саханы үрдэтиэ олоҥхо. Күннүк уурастыра биһиги тапталлаах суруйааччыбыт, олоҥхоһуппут тылынан этиибин саҕалыахпын баҕарабын. Кырдьык да Платон Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхото бүтүн аан дойдуга тахсан саханы ааттатта, саханы үрдэттэ, саханы биллэрдэ. Сахалары кирбитин-дьайбытын ыраастаатаҕына, киһи быһыытынан сайыннардаҕына, олоҥхо эрэ ыраастыа, киһи оҥоруо диэн аан дойдутааҕы категориялаах экстрасенс Хатан Варламова биһигини кытта көрсүһэригэр эппитин үчүгэйдик өйдөөн хаалбыппыт. Уонна оҕону олоҥхоҕо уһуйуу экспериментальнай площадка буолууга сөбүлэһэн үлэлии-хамсыы дьарыктана сылдьабыт. Уопсайынан олоҥхонон 10 сыл дьарыктанныбыт. Манна Москваҕа литература, искусство күннэригэр Дьулуруйа Ньургун Боотур турбута 35 сылыгар биһиги Баатаҕайбыттан Николай Тимофеевич Алексеев абааһы уолун оруолун толорбутуттан сибээстээн куруһуок оҕолоро Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхону спектакль быһыытынан туруорбуттара. Улуу Туймаадаҕа олоҥхо күннэригэр тиийэ оонньообуттара. Куруһуок атаҕар туруутугар норуот ырыаһыта Николай Тимофеевич Алексеев көмөлөспүтэ. Ону тэҥэ оҕолор Баатаҕай ырыаһыттарын тойуксуттарын ырыаларын истэ улааппыттара. Ытык кырдьаҕастары чиэстээһин, көрсүһүүлэри тэрийии, ааттарын үйэтитии былааннаахтык ыытыллар. Кинилэр сүдү талааннарыгар сүгүрүйэллэр уонна киэн тутталлар. Саха киһитэ оһоҕун иннигэр олордоҕуна олоҥхоһут, оҕуһун мииннэҕинэ ырыа дииллэр. Ол тэҥэ оҕолор чабырҕахтаан чаҕаараллар, оһуохайдаан ойоллор, тойуктаан дуордаллар, олоҥхолоон саататаллар. Киэҥ-холку, үтүө-мааны майгылаах, үрдүккэ тардыһар дьон уолага дьулуһаллар. Билиигэ көрүүгэ тардыһыылара күүһүрэр. Сөбүлүүр идэлэригэр сорохтор салгыы үөрэнэ сылдьаллар, сорохтор үлэһит буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бүгүн биһиги киэн тутта ааттахпытын баҕарабыт Лина Тусакованы хас да төгүллээх улууска бастакы миэстэлээх, республикаҕа үһүс миэстэлээх олоҥхону толорооччуну. Кини Саха государственнай университетын экономическай факультетын үһүс курсун студентката. Олохтоох олоҥхоһун Намыын бирииһин хас да төгүллээх хаһаайката, онус кылаас үөрэнээччитэ Зоя Готовцеваны «Мин олоҥхо дойдутун оҕотобун» конкурс иккис төгүл икки төгүллээх иккис миэстэлээҕэ саха литературата төрүттэммитэ сүүс сылыгар республикатааҕы литературнай бырааһынньык бастакы миэстэлээҕэ Хотугу сулус 99 дипломанан киэн туттабыт лауреат дипломат буолбут үгүс оҕолорбутунан. Куруһуокпут иккис хайысхатынан төрөөбүт түөлбэбит ырыаһыттарын, олоҥхоһуттарын үөрэтии чинчийии. Бу хайысхаҕа улууска рефераты хомоҕойдук көмүскээһиҥҥэ бастыгынан холобуру көрдөрбүт биһиги оҕолорбут буолаллар. Ол курдук Алена Троева, Люба Котовцева, Ньургустаана Сивцева, Иван Петровцев, Сардаана Колодинская, Саргы Березкина, Айта Котовцева уонна да атыттар рефераттара сыаналаммыттара. Олоҥхоҕо Саргы Березкина Намыын күн ньургун олоҥхото реферата кинигэҕэ таҕыста. Бу биһиги биир үлэбит үрдүк ситиһиитэ буолар. Ытыктабыллаах Роман Петрович Алексеев сиэннэрэ, аймахтара олоҥхоһуту олоҥхоһуту чиэстээн, кини аатын үйэтитээри, кэнчээри ыччаты тумнубакка үлэлээһиҥҥэ кыттыбыккытыгар, кини баай нэһилиэстибэтин билиһиннэрбиккитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Дьоллоох-соргулаах дьон буолуҥ, кэнчээригит кэҥээтин, ыччаккыт үксээтин! Уолун гимназия онус кылааһын үөрэнээччитэ Максим Гуляев быйылгы дьылга инникигэ хардыы конференцияҕа Роман Алексеев үлэтигэр дакылаат бэлэмниигитэр. Пожалуйста, Максим. Үтүө күнүнэн күндү бүгүҥҥү көрсүү бары кыттыылаахтара. Мин быйыл инники хардыы үөрэнээччилэр научно-практическай конференцияларыгар Уус Алдан улууһугар олоҥхо сайдыыта темаҕа суруйбут дакылааппынан кытта баҕалаахпын. Мин бу теманы таларбар тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан олоҥхо уонна олоҥхону төрүттээбит Толстой Алексеевич Ойуунускай диэн реферат суруйбутум. Ол рефераппынан мен ол рефератым миэхэ төрүөт буолбута. Мен быйыл Мин республикам диэн суверенитет уон сылыгар анаан ыытыллыбыт научно-практическай конференцияҕа ити реферапынан кыттыбытым. Онон сирдэтэн биһиги улууспутугар олоҥхо сайдыытын чинчийэн көрдүм. Ол түмүгэр 1993 сыллаахха 103 нүөмэригэр Николай Бурцев 38 Ойуунускай төрөөбүт тоҕуон сылын туолуутун көрсө Олоҥхоһуттар диэн ыстатыйатын таһааттарбыт. Уонна 152 нүөмэригэр Олоҥхо той киэһэлэрэ Иннокентий Прудецкай суруйбут ыстатыйата тахсыбыт. Өссө 1995 1998 сыллардаахха Ленскэй тэрийээччи хаһыакка олоҥхо туһунан ыстатыйалар тахсыбыттар. Уус Алдан улууһугар сүүстэн тахса олоҥхоһуттар бааллар. Олортон саамай улахан олоҥхону суруйбут Роман Петрович Алексеев буолар. Маннык саха үс үйэлээх олоҥхо сурулла илик. Алаатыыр ала түлгүн олоҥхо буолар. Олоҥхону саха олоҥхотун бөдөҥ чинчийиитэ учуонай саха СССР үтүө наукатын үтүөлээх деятелэ Иннокентий Васильевич Пухов үөрэппитэ уонна маннык түмүктэри оҥорбута. Строкатын ахсаанын аахтым, онтукам бүтүннүүтэ 51 365 строка буолла. Ити маннык улахан олоҥхо саха сурулла илик. Говоров бүдүрүйбэт бүлдьү бөҕөтүттэн икки аҥаар төгүл, Хотун Алексеевич Ойуунускай Дьулуйар Ньургу Моотуруттан балтараа төгүл, Чээбий Ала Булкуунуттан уон төгүл, Тимофеев Теплоухов Куруубай хааннаах кулун кулустуур олоҥхотуттан түөрт төгүл улахан олоҥхо суруттарбыккыт. Кыргыыстар манастара 4000 строкалаах, ону билигин 505 строка буолла дииллэр. Иккис миэстэҕэ Индия Махараата 2000 строка кэриҥэ буолуо. Үһүс омук ыраахтааҕылар олохторо диэн поэмата буолар. Төрдүһүнэн Алаатыыр Ала Туйгун поэмата буолуо. буолуо. Үһүс омук ыраахтааҕылар төрдүһүнэн Алаатыыр Ала Туйгун буолуо. Итинтэн да көрдөххө, эһиги туох да сатала суох, киһи сөҕөр, бэркиһиир үлэтин оҥорбуккут. Акулина Романовна атын бары суруйбут, киниэхэ көмөлөспүт дьоҥҥо барыларыгар махталтан ордук махтал, хаһан да умнуллубат баһыыба, саха норуота кини айбыт культурата баарын, ахтылларын тухары үйэттэн үйэ тухары бары туруо диэн дьиҥ чахчы өйдөбүл буолуо диэн саныыбын. Биһиги алын сүһүөх кылааска биир дойдулаахпыт Сергей Васильев олоҥхотун тохсус кылааска Ойуунускай Дьулуйар Ньургун Боотуру үөрэтэбит. Ол курдук биһиги Алаатыр Ала Туйгун Роман Алексеевич олоҥхотун олоҥхоһуттарын олоҥхторун, айбыт олоҥхолорун уруокка үөрдии хайдах наадалаах, хайаан да наадалаах дии саныыбын. Мин бу үлэбэр материалы буларбар Протодьяконов Кулантай аатынан Чараҥнааҕы музейга хаһыат хаһыатын үлэлээбитим. Уонна Центральнай библиотекаҕа элбэх материаллары булбутум. Саха тылын кырдьаҕас учууталын Николай Бурцевы көрсүбүтүм. Киниттэн элбэх сүбэни-аманы ылбытым. Уонна Мүрү Саһархата редакциятыгар бара сылдьан эппиэттиир секретарь Иннокентий Саваскайы көрсүбүтүм уонна киниттэн Мүрү Саһарха 65 сылын туолар үбүлүөйүгэр анаан тахсыбыт кинигэнэн бэлэхтэммитим, элбэх ыйыыны-кэрдиини ылбытым. Бүгүҥҥү көрсүүттэн мин өссө элбэх дириҥи билиэм диэн эрэнэбин. Болҕомтоох иһин баһылык. Роман Петрович хос сиэн балта Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Лена Алексеева. Хаһан эрэр бэһис үйэҕэ саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын сөҕүмэр талааннаах сүдү дьоннорун ахсааныгар киирэр аналлаах олоҥхоһут Арамаан Иван Петрович Алексеев төрөөбүтэ сүүс сылыгар ананар үөрүүлээх биэчэр бары кыттыылаахтарын итиитик-истинник эҕэрдэлиирбин көҕүлээн. Олоҥхоһут Арамаан Олоҥхоһут Арамаан уратылаах талаанын, кыайыылаах-хотуулаах үлэтин-хамнаһын үйэтитиигэ Бар дьон билиитигэр көрүүтүгэр таһаарыыга аналлаах дьаһаллары түмүктүүр бүгүҥҥү биэчэргэ мин кини удьуоруттан утумнаах, хаан тардыылаах, тумус сыдьааннаах буолан кыттыыны ыларбыттан, өссө бэйэм кыаҕым, билиим-көрүүм иһинэн кыракый иһитинэри оҥорор чиэскэ тиксибиппиттэн муҥура суох үөрэбин, киэҥ туттабын. Туох ханнык иннинэ удьуор хаан утумун туһунан кылгастык билиһиннэриим. Мин хос эбэм Соловьева Новгородова Вера Петровна Россияҕа норуот көҥүлүн дьолун иһин туруулаһан охсуспут народниктар идеяларынан революционнай өйгө санааҕа иитиллэн, ыраах Саха сирин Дүпсүн улууһугар 19 үйэ 70 сылларыгар көскө кэлэн олорбут Николай Павлович Страндин сиэнэ этэ. Ону мин хос эбэм Вера Петровна Николай Павлович Страндин кыыһа Анисия уонна Петр Соловьевтар сэттэ оҕолоруттан саамай улаханнара эбит. Атыннык эттэххэ хос эбэм уонна бүгүҥҥү юбиляр биир аҕаттан уонна ийэттэн төрөөбүттэр. Вера Петровна 1995 сыллаахха төрөөбүт уонна 1979 сыллаахха 84 сааһыгар өлбүт. Кэргэнэ Иван Яковлевич Новгородовтыын ыал буолан түөрт дьон булбут оҕоломмуттарыттан улахан уоллара Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан баран кыргыз салонугар охтубут. Хос эбэм ол уолун хара өлүөр диэри кэлиэ диэн кэтэһэр бигэ санаатын ыһыктыбатаҕа үһү. Кэлиҥҥи үс оҕотуттан Мария үс кыыс, Николай сэттэ, биһиги эбэбит Варвара түөрт оҕоломмуттар. Эбэм Варвара Ивановна эһэм Иннокентий Порфирьевич Алексеевтар колхоз, совхоз үлэтигэр эриллэн, билигин төрөөбүт-үөскээбит үксүннэригэр пенсияҕа тахсан олороллор. Олоҥхоһут Арамааны кытта бииргэ төрөөбүт сэттэ дьон буолбуттарыттан биир утума түмүктээн эрэр сүүрбэһис үйэ устата хайдах уһаан-тэнийэн испитин кылгастык билиһиннэрдим. Алексеев Роман Алексеев төрөппүт ийэтэ Анисия инники этэн аһарбытын курдук Дүпсүн сиригэр көскө кэлэн олоро сылдьыбыт Николай Павлович Страндин төрөппүт кыыһа. Страндин Чэриктэй нэһилиэгиттэн төрүттээх Прасковья диэн кыыһы кэргэн ылбыта уонна үс уол, икки кыыс оҕоломмуттара. 1895 сыллаахха ссылкатын срога туолан, үс ортоку оҕолорун илдьэ Пензаҕа төннүбүтэ. Кэргэнигэр Прасковьяҕа Анисия уонна Егор хаалбыттара. Бу Анисияттан олоҥхоһут, сэһэнньит, чабырҕахсыт Роман Петрович Алексеев төрүүр. Роман Алексеев ииппит аҕата Петр Григорьевич кэргэнинээн Дүпсүҥҥэ кэлэн олохсуйбуттара. Кини аатырбыт олоҥхоһуттары истэн бэйэтэ эмиэ олоҥхолуур идэлээх эбит. Роман Алексеев бииргэ төрөөбүттэрэ Петр уонна Андрей Соловьевтар колхоз төһүү үлэһиттэрэ этилэр. Онтон Николай Савва Иван Алексеевтар бэйэлэрин кэмнэригэр эмиэ аатырбыт ырыаһыттар эбиттэр. Роман Алексеев норуокка биллэр олоҥхоһутунан дьарыктаах таһаары бэйэтин учууталынан олоҥхоҕо уһуйбут киһинэн ааҕара. Кини ахтарынан наһаар үгүс элбэх олоҥхону билэрэ үһү. Олору үксүлэрин анаан ыҥырыллан ыһыах түһүлгэтигэр урууларга алгыырын, көннөрү даллыырын бэрт элбэхтэ истибит, үөрэммит. Итилэртэн сүүмэрдээн олоҕун тиһэх сылларыгар үлэлээн Алаадыр Ала Туйгуну, үс үйэлээх баараҕай олоҥхону суруйтаран, олоччу бүтэрэн, тыл литература институтугар туттарбыт. Суруйтарбыт ырыаларыгар, тойуктарыгар, чабырҕахтарыгар урукку уонна аныгы олох туһунан хоһуйар эбит. Ол курдук истибит-көрбүт былыргы, истибит-көрбүт аныгы, былыргы булчут, саҥа олоҕу уруйдаан хоһуйбут саҥа дэриэбинэ быыбарга түмсэбит, онтон да атын айымньылара буолаллар. Кини бэйэтэ үөрэҕэ суох буолан төрөппүт кыыһа Акулина Романовна уонна сиэн быраата Василий Ильич Федоров кини олоҥхолорун суруйан үйэтиппит улахан өҥөлөөхтөр. Аатырбыт олоҥхоһут, чабырҕахсыт, үгэһит, уус-уран тыл маастара Роман Петрович Алексеев төрөөбүтэ сүүс сылыгар аналлаах үөрүүлээх биэчэргэ кыттан туран, бэйэм кылгас иһитиннэриибин улууспут биир биллэр-көстөр, айылҕаттан айдарыылаах киһитин үтүө аатын үйэтитии дьаһаллара республика үрдүнэн бэлиэтэнэ турар Олоҥхо сылын кытта алтыһара бүгүҥҥү тэрээһин идеяларын өссө дириҥ ис хоһооннуурунан, киэҥ далааһынныырынан, саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын историятыгар өссө биллэ сурулла илик Роман Алексеев үс үйэлээх Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхото олоҥхоһут бар дьонун, таптыыр норуотун билиитигэр-көрүүтүгэр кинигэ буолан күнү көрөргөр республикабыт президена, правительствота, улууспут дьаһалтата күүс-көмө, тирэх буолуо диэн эрэл тылларынан түмүктүүбүн. Болҕомтоҕут иһин баһаалыста. Николай Литвинцев тыллара, Василий Федоров мелодията. Бүгүн да тыыннаахтар билэллэр. Толороллор Василий Федоров, Петр Максимов. Ömrüm karaydı kerger, sana değer geriye. истэр дьоро киэһэлэр умнуллубат ураты кэрэлэрин этигэр-хааныгар иҥэриммит, олоххо ураты көрүүлээх, уран уус илиилээх үлэ ветерана Гаврил Антонович Копырин бэйэтин санаатын бу киэһэ үллэстиэн баҕарар. Баһаалыста тылы биэрэбит Гаврил Антонович Копыриҥҥа. Олоҥхо туһунан бу үтүө киэһэ буолар буолла уонна маннык улахан ыалдьыттардаах уонна маннык улуу олоҥхоһуппут маннык бар дьону түмэр сылтаҕын оҥорбут бу тэрийбит дьоҥҥо барҕа махтал буолуохтун. Мин бу арамааны билбэппин. Көннөрү урут эдэр сылдьан радионы эрэ истэр этим, бу күн билигин олоҥхо туһунан бэйэм өйдөбүлбүн этиэхпин баҕарабын. Аан дойдуга буолбут алдьархайдар уосуйунан элбэхтэр быһыылаах, онно норуот тылыгар ханна баҕарар, хайа баҕарар омукка баар улахан уу диэн уонна уосунан Аан дойду бүтэһик тыһыынчата туолуута уотунан уонна уунан диэн. Онно биһиэхэ уотунан диэни уһуох быһыылаах уунан диэн баар. Холобур, саха этэринэн куба тумса халлааҥҥа тиийэр уута диэн. Бу алдьархайдаах уу. Бу километринэн үрдүктээх уу да буолуон сөп, сүүһүнэн миэтэрэ. Бу ханнык баҕарар киһи бу чугас эргин хайаларбытын үрдүнэн охсор уу. Аны мууһуруу үйэтэ диэн. Ити хитиилэр уосунан олоҥхоҕо бааллар диэн мин толкуйдуубун. Толкуйдуун оттон олоҥхону бу Ойуунскай Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн олоҥхотун туһунан иһинэн холобур өйдөөтөххө. Онно холобур бу олоҥхо географиятын ылар буоллахха Үрүҥ Уолан тус арҕаа көтүтэн иһэн, уот кудулубайҕал хото өттүнэн ааһан туундараҕа тиийэр диэн. Бу ханна баар дойду эбитэ буолла, аны Ньургун Боотур хара тураҕас атын миинэн баран халлаанынан көтүтэн иһэн, халлаанынан тус соҕуруу көтүтэн иһэн таас дьааҥы арҕастарын арҕастарын арҕастара уҥа өттүгэр хаалаллар диэн. Аны илин өттө буоллаҕына, туут хайыһары иэхпит курдук сыыйа туохтаан өрө таххан барар диэн. Аны биһи саха өбүгэтэ холобур соҕуруу дойдуга олорбут эбит буоллаҕына, муҥурун булларбатах муус кутулубай халаханна баар этэ. Ити миэстэлэр, холобур, мин бэйэм толкуйбунан Тихай океан миэстэтэ, Муус Кудулубайҕал миэстэтэ, онтон Хонтон тус арҕаа барыы диэн олор хото өттүбүт ити. Онтон онтон тус арҕаа буоллаҕына хибилигин өйдөбүлүнэн ити холобур Манчжурия эҥинтигиттэн көрдөххүнэ Камчаткаттан соҕуруу илин соҕуруулата оҕус өттүнэн барыы диэн. Онтон соҕуруу өттүгүт буоллаҕына сибилиги балаһыанньа туга хотулуор хаатта соҕуруубут. Онтон илиммит буоллаҕына Тибет хайатын диэки. Итини итинник өйдөбүлү холобур мин бэйэм өйдөбүл оҥосто сылдьаммын Гаврил Ксенофонтов Урааҥхай сахалар диэн кинигэтин ааҕа олороммун чопчу ити этиини булан ыламмын олус диэн үөрэн турардаахпын. Онно Лена өрүс, ото оччотооҕу айанньыттар быһылаахтар, Элиэнэ өрүс арҕаалыы хотустар диэн. Киниэхэ илинтэн түһэр, сибилиги илинтэн түһэр өрүстэрэ тус соҕурусталлар диэн. Ити курдук. Ити адьас чуолкай этэллэр. Ити онтон сахалар ото ханнык баҕарар омук хайысхатын ылыыта күнү батыһар. Урут күммүт холобур Исландия диэки дуу, ханнык дуу дьэ хотугу муустаах муора муораттан арый арҕаа турар курдук быһыылаах соҕуруу өттүбүт. Ити ити олоҥхоҕо уопсайынан кини сойдубут географиятын ыллахха иһити курдук. Аны алдьархайдаах быһылааннаах сырыылар сырыылар ойууланаллар. Ити буоллаҕына ити сир киинин эргитиитигэр сөп түбэһэрэ алас адьас холобур киһи хараҕар быраҕыллар курдук буолар. Холобур сахаҕа өйдөбүл баар күнү супту алдьархайдаах силлиэ тыал буурҕа түһэр буоллаҕына бу куһаҕан оҕо төрөөтө дуу баатыгарын эбэтэр баатыгарын куһаҕан ньирэй төрөөтө диэн. Ити аҥардас уу ньүллэҕэй быыкаайык киһи дуу эбэтэр сүөһү дуу төрдө буолуохтаах уу ньүллэҕэй тыыннаах харамай тыыннаах харамай аргыһа буолар. Онтон суллаабыт тиит курдук сотолоох, хастаабыт тиит курдук харалаах, алдьархайдаах дуолан бухатыырдар охсуһууларыгар аан дайды атыйахтаах уу курдук охсуһуута диэн чуолкай. Өскөтүн хаха оннук ылар буоллаҕына, уу ньүллэҕэй оҕо төрүүрүгэр силлиэ холорук түһэр буоллаҕына диэн. Аны оннук улахан улуу дуолан бухатыырдар охсуһар кэмнэригэр уот кудулу байҕал өрө уһуутаан тахсан дьэс алтан олгуй түгэҕин курдук кыырай халлааҥҥа өрө ууран тахсан холобур кыыһар кыыспыт киэһээҥҥи кыыспыт былыт курдук халлаан үрүт өрөһөтө кытара өлөн таххар диэн Ити алдьархайдаах боруоста киһи көрөн турар курдук холор сир хамсааһыныгар, вулкан эстиитигэр сибилигин ити киинэҕэ көрдөрөллөрүн курдук, телевизорга көрдөрөллөрүн курдук алдьархайдаах уот туспан өрө тыллан тахпыта ойууланар. Аны орто дойдуну оннук улуу бухатыырдар атыйахтаах курдук үнтү кэһэннэр үрдүк сууттара кинилэри үрдүк таас хайа үрдүгэр охсуһарга ыыппыттарын кэнниттэн муус муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал алын өттүттэн Хара уу өҕүйэн тахсан өттүктэрин баһыгар диэри тиийэр диэн. Аны оннооҕу тиистээх аһыылаах балыктар оннооҕу мастарга хайыыларыттан ыйанан хаалаллар диэн. Хайдах просто сир хамсааһына диэн Өйдөбүлгэ адьас чуор киһи көрөн турарын курдук ойуу. Уу өрө тыллан өрө үллэн тахсан баран төннүүтүгэр оннооҕу балыктар оннооҕу үүммүт мастарга хайыыларыттан ыйанан хаалаллар диэн. Аны туран билигин холуур ити өйдөбүлгэ бу сахаҕа туоһу баар быһыылаах Өймөкөөн хайатыгар икки сиргэ тоҕустуу мастаах болуот сытар диэн. Тиһиллибит, дьөлө охсуллан тиһиллибит диэн. Ити мас тоҥ сиргэ хаһан да климата уларыйбат, айылҕата уларыйбат. Оннооҕор мааман тыыннаах эт тоҥ, тоҥ сытан буотту буолбат, киһи сиир гына дуу, ыт сиир гына сытар эбит буоллаҕына, мас төһө баҕарар сытыан сөп диэн. Ити болуоттар, болуоттары ким эмэ Тоҕо үөрэтэ сатаабыт эбитэ буоллар, хаһан хайа дойдуга үөскэтиллэн, это оҥоһуллан кэлэн баран, эбэтэр хайа дойдуга үүммүт маһы хаһан ким оҥорон аҕалбыта ол километринэн үрдүктээх таас хайаҕа ким аҕалан бырахта. Аны Алдан хайатын сис хайаларын үрдүгэр таас тааһынан көмүллүбүт киһи уҥуоҕун булаллар. Ити аҥардас биир эрэ диэн даҕаны ити биир эрэ буолбат буолуохтаах, хайаан даҕаны итиннэ алдьархайдаах улахан куба тумса халлааҥҥа тиийэр уутуттан куотаннар, онно тахсыбыт дьоннор кыыллыын-сүөллүүн бары таххан онно кыылын бултаан сиэн аһаан онно олорбут буолуохтарыгар сөп курдук. Уонна оннук көрдүүр буоллар төһө баҕарар баар буолуон сөп курдук. Ити аны үрүҥ уолан ол холобур тус арҕаа көтөн тутан баран муус кудул байҕал от өттүгэр тиийэр. Ол тиийбитэ туох кус куттаҕын курдук күннээх, ый кут куобах куттаҕын курдук ыйдаах, барбатах балык минин курдук бадыа бүдүө дойду диэн. Ол аата күн оччо көрбөт сирэ. Ол аата сирбит күҥҥэ урут наар биир өттүнэн турбут эбит диэн. Ити туохха планетаҕа оннук этиллэр, ханна билигин Венера холор биир өттүнэн турар ол күн тартыыта мөлтөөтөҕүнэ туох туох хамсыан сөп курдук. Һити курдук. Аны Чэ, һити курдук. Олоҥхоһут, сэһэнньит, кэпсээнньит Роман Петрович Алексеев Бөҕө Арамаана кэнчээри ыччаттарыгар, сиэннэригэр анаан үҥкүүлүүллэр Зоя, Афанасий Соловьевтар. Оҕо, оҕо эрдэххэ. Ааспыт сылга Государственнай чинчийэр институт көҕүлээһининэн республикаҕа Олоҥхо ассоциацията тэриллибитэ. Бу ассоциация аатыттан тылы биэрэбит биһиги депутаппытыгар Александр Николаевич Жирковка. Пожалуйста. Ытыктабыллаах бу бүгүҥҥү үөрүүлээх киэһэ кыттыылаахтара, Уус Алдан дьоно эргэтэ, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бу биһиги улууспутугар үс күннээх улахан тэрээһин тылынна. Биһиги биир дойдулаахпыт олоҥхону айааччы Роман Бөтүрүөбүс 100 сааһыгар аналлаах. Ол тэрээһини улууска дьон-сэргэ көхтөөхтүк өйөөн, онно кыттыыны ылбыт, ону тэрийсибит дьоҥҥо-сэргэҕэ бука барыгытыгар, оскуола үлэһиттэригэр уонна үөрэнээччилэригэр. музейдар, библиотекалар үлэһиттэригэр, бидилэн үлэһит коллективтарыгар уонна ону кыттыга тэрээһиҥҥэ кыттыбыт дьоҥҥо эһэргэ бука барыгытыгар бу Олоҥхо ассоциациятын махталын уонна мин бэйэм Ил Түмэн депутатын быһыытынан бу саха фольклорун, саха культуратын биир саамай сүҥкэн памятнига буолар олоҥхону үйэтитиигэ кыһамньыгыт иһин махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Күндү доҕоттор, билигин биһиэхэ бу саха олоҥхотун, саха бу эпическэй памятнигын быһыытынан кинини үйэтитии соруга туох ханнык иннинэ билигин турар. Бу мин иннибинээҕи эппит дьоннор даҕаны бэлиэтээн аһарбыттарын курдук, бу биһиэхэ республикаҕа кини араас улуустарыгар сүүһүнэн урукку кэмҥэ олорон ааспыт уонна билигин баар олоҥхоһуттар суруттарбыт матырыйааллара, кинилэр олоҥхолоро араас видеокассеталарга, магнитофоннарга уһуллан бараннар билигин кинилэри бу инники өттүгэр төһө өр уонна хайдах илдьэ сылдьабыт диэн ол сорук билигин биһиэхэ турар. Тоҕо этэргин билэҕит бу магнитофон лентата, бу кассета, видеопленка үйэтэ биллэр. Сүүрбэччэ, отучча сылтан ордук итилэр барбаттар. Онтон биһиэхэ үгүс докуменнар бу иннинэ, бу сүүрбэччэ, отучча сыл өссө иннинэ суруллубут докуменнар бааллар. Ол олору билигин саҥа информационнай системаҕа көһөрбөтөххө, кинилэр туруктара лаппа мөлтөөн, устунан бу дьон саҥатын этэ иһиллибэт буолан туһата тахсар да кыахтаахтар. Олорго билигин Кинилэри саҥа информационнай системаҕа көһөрүүгэ бу республикаҕа үлэ бу Олоҥхо ассоциациятын көҕүлээһининэн иһин балай эрэ баран эрэр диэн этиэххэ наада. Онтон бу биһиги биир дойдулаахтарбыт, биһиги Уус Алдан улууһун олоҥхоһуттара, кинилэр тустарынан этэр буоллахха, кинилэр олоҥхолорун үгүс өттө эмиэ биһиэхэ Бу республикаҕа архивка киирэн мунньуллан сыталлар. Олортон онтон биир саамай бу дьоһуннаахтара уонна бу биһиэхэ улууспутугар эрэ буолбакка республикаҕа ону таһынан ити үөрэхтээхтэр, учуонайдар этэллэринэн аан дойдуга даҕаны саамай улахан да билиҥҥитэ кээмэйинэн ис хоһоонун туһунан кэпсэтиими аһыныахпар инники турар. Биэһин 2000-тан тахха устуракалаах бу Алатыр Ала Туйгун олоҥхо. Ньургун Боотур олоҥхоттон балтараа бүк улахан кээмэйдээх олоҥхо. Бу биһиэхэ Уус Алдаҥҥа Уус Алдан киһитинэн айыллыбыта. Бу олоҥхону билигин ити рукопиһынан сылдьар. Ону үйэтитэн, ону олохсутан уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэн, бу научнай эйгэ үөрэтэр айымньыта оҥоруу соруга бу биһиэхэ турар. Онуоха улус бэйэтин дьоно-сэргэтэ, улус салалтата даҕаны, уон ордук чуолаан бу Роман Бөтүрүөбүс аймахтара итини өйдөөннөр бу билигин ылсыһан үлэлэһэн эрэллэрэ ол үрдээх үчүгэй, хайҕаллаах суол. Итини кинилэр бу өссө оперативнайдык, өссө кыахтаах оҕустук били бэйэлэрин бэйэлэр оҥоруохтаах өттүн оҥоруохтарын наада. Онтон салгыы бу улахан айымньы биир киһи, биир ыал, биир аймах бас билиитэ буолбат. Бу бүтүн норуот, бүтүн дьон аймах барытын достояниета буолан, дьон аймах барытын ситиһиитэ буолан, дьон аймах ситиһиитин биир сүҥкэн памятнига буолан, кэнэҕэһин кэнэҕэс бу биһиги сирбитин-уоппутун, биһиги дьоммутун-сэргэбитин, биһиги омукпутун ааттата туруо диэн биһиги испитигэр эрэнэ саныыбыт. Онон эһигини бүгүҥҥү дьоро киэһэнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Саха фольклора, саха олоҥхото, саха культурата инникитин даҕаны үйэлэргэ сайда, чэчилии турдун. Билигин мин тылы биэрэбин Роман Алексеев улахан сиэнигэр Шелковникова Любовь Гаврильевнаҕа. Дорооболорун төрөөбүт үөскээбит Бороҕонум дьонноро, оскуола үөрэнээччилэрэ, учууталлара. Бу бүгүн биһи бу киэһэ биһиги эһэбит Роман Петрович Алексеев 100 сылын туолбут үбүлүөйнэй мероприятиелары түбүктүүр дьоро киэһэтигэр кэлэн олороҕут. Бу иннинэ эһиги биһиги ыҥырыллыбыт ыалдьыттарбыт, те оскуола оҕолоро, аймахтара кини туһунан сиһилии кэпсээннэрин үчүгэйдик диэн болҕойон иһиттигит. Онтон мин бу сыанаҕа тахсан тураммын этиэх тустаахпын. Бу биһиги эһэбит айымньылара ити сүрдээх улахан олоҥхото буорга сиргэ тэпсиллибэккэ сүтэн хаалбатын диэн биһиги ийэбит Алексеева Акулина Романовна уонна эһэбит быраата Федоров Василий Ильич туох баар бириэмэлэрин харыстаабакка, даже доруобуйаларын харыстаабакка, дьиэлэрин-уоттарын быраҕан туран, оҕолорун урууларын быраҕан тураннар, бу улахан сүдү үлэлэри суруйан хаалларбыттара. Эһэбит тылыттан, кини суруйан бэйэтэ эмиэ суруйар этэ, ол суруйбут тэтэрээктэриттэн. Уонна мин бу, бу сыанаҕа туран тураммын эмиэ этиэх тустаахпын. Бурдук диэн. Биһи эһэбит Адьахай бу үлэ улаханын билэр этэ, ол иһин төрүт ынырыктык күүстээхтик үлэлиир этэ. Ол иһин кини хас биирдии мүнүүтэни барытын туһанар диэххэ сөп этэ. Кини кэлбит ыалдьыттары, аймахтарын, доҕотторун уонна бу биһини оҕолору хаһан даҕаны биһи свободнай буоллубут даҕаны или ол ыалдьыт кэлэн аһаан баран свободнай буолла даҕаны олоро эмиэ киллэрэн туһанар этэ, суруттарар этэ. Суруктарын да суруттарар этэ, хоһоотторун да суруттарар этэ, сэһэннэрин да суруттарар этэ, этэн биэрэн эбэтэр аахтаран ол аахтарар этэ уонна бэйэтэ ол суруллубут тэтэрээттэри көннөрөр этэ. Ол иһин мин этэн туруохтаахпын, что бу кини айымньыта маннык хаалбытыгар биһиги аҕабыт Шелковников Гаврил Гаврильевич, кини быраата Шелковников Конон Гаврильевич, ийэбит балта Андреева Анна Петровна уонна да атын биһи эһэбит тыыннааҕар сылдьыбыт аймахтарбыт эмиэ бэйэлэрин туохтарын киллэрбиттэрэ диэххэ сөп. Уонна итинник этэн тураммын этиим этэрсэ бу биһи ийэбит аҕата өлбүтүн да кэннэ бу айымньылары бырахпакка кини кэнники аҕаларын аҕатын айымньыларын наардаан кэпсээннэрин туспа, хоһооннорун туспа, ырыаларын туспа, ону таһынан кини эһэтин туһунан элбэҕи аҕатын туһунан элбэҕи суруйбут этэ уонна кини айымньыларын ырытар эбит. Ол курдук кини олунньу 16 күнүгэр 77 сыллаахха бу Алаатыыр Ала Туйгун кылгас ытык хоһоонун суруйан хаалларбыт эбит. Онон буоллаҕына бу биһи кини сиэннэрэ, хос сиэннэрэ маннык ынырык үлэни хайдах даҕаны хаалларан кэбиһэр кыахпыт суох. Биһи дьоммут ыра санааларын инникитин даҕаны үлэлии туруохтаахпыт диэн холобур дии саныыбыт. Ол иһин инньэ диэн санааттан холобур бу улуус, урукку улуус администрациятын главата Мигалкин Афанасий Васильевич уонна бу Жирков Александр Николаевич этиилэринэн биһиги бу олоҥхону көмөлөөммүт компьютерга киллэрэн холобур бүгүн үс чааһын үһүөннэрин компьютерга киллэрэн бэчээт маннык компьютерга бэлэмнээн сытыарабыт. Ол бэлэмнээн сытыарбыппытын ити Василий Васильевич Илларионовка диэн туттарбыппыт. Ол иһин буоллаҕына бу олоҥхону Василий Васильевич кини үлэһиттэрэ көрөннөр, истэннэр, үөрэтэннэр бэчээккэ бэлэмниэхтээхтэр. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр биһи холобур тыл үөрэхтээхтэрэ буолбатахпыт. Онон тыл үөрэхтээхтэрэ көрөннөр бэчээккэ бэлиэтиэхтэрин эрэнэбит. Роман Петрович Олоҥхо туһунан санааларым диэн ыстатыйатыгар бүтэһигэр курдук дьон суруйбут эбит. Ото мин ити дословно ааҕан биэрэр кыаҕым суох, просто этиэм, кини курдук диэбит. Былыр-былыргыттан сахалар бэйэлэрин норуоттарын айымньыларын сүтэн хаалбатын диэн харыстаан бу баччааҥҥа дылы илдьэ кэлбиттэр. Ол иһин бу биһи кырдьаҕас дьоннор, норуот айымньытынан дьарыктанар дьоннор, бу биһи кэнчээри ыччаппыт дальше биһи үлэбитин салҕаан үлэлии турдуннар, үөрэтэ турдуннар диэммит бу биһиги доруобуйабытын да харыстаабакка дьаныардаахтык үлэлээммит эһиги бэйэбит айымньыларбытын эһиэхэ хаалларабыт диэн. Онон бу биһи кини сиэннэрэ, хос сиэттэрэ уонна аймахтара бу биһиги эһэбит Роман Петрович Алексеев олоҥхото бэчээттэниэ диэн эрэнэбит улаханнык. Чэ уонна бу наһаа үчүгэй үс күн устата бу Роман Петрович Алексеевка аналлаах дьоро киэһэлэр аастылар. Дүпсээҕэ даҕаны олус үрдүк үрдүк таһымнаах Баатаҕайга уонна бу бүгүн Бороҕоҥҥо. Бу улахан үлэттэн тахсар маннык мероприятиены ыытар. Ол иһин буоллаҕына бу мероприятие ыытарга, конечно, улуус администрацията, культура управлениета олус үлэлэһэннэр бу маннык киэһэлэр буолаллар. Ол иһин бүгүн бу санаа тураммыт улуус салайааччыларыгар Черноградскай Владимир Николаевичка, Холодильников Иван Ивановичка уонна культура управлениетын начальнига Мигалкин Михаил Васильевичка, үп управлениетын начальнигар мин коллегабар Омукчанов Владимир Афанасьевичка, ону таһынан бу бэйэлэрин бириэмэлэрин харыстаабакка кэлбит биһиги учуонайдарбытыгар, фольклористарбытыгар Илларионов Василий Васильевичка, Дмитриев Петр Никифоровичка, уонна бу Жирков Александр Николаевичка, ону таһынан Оготоев Петр Петровичка, уонна бу НБК НБК редакторыгар Сивцев Иннокентий Михайловичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна итинник тиэрдэн уонна уонна бу, конечно, аймахтарбытыгар бу Дүпсээҕэ даҕаны, Баатаҕайга даҕаны уонна бу Бороҕоҥҥо кыттыбыт, концерка кыттыбыт, биһини поддержкалаан кэлбит бачча тымныыга аймахтарбытыгар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Ол курдук Федоров Михаил Ильичка, Максимов Петр Андреевичка, Федоров Василий Гаврильевичка, Зоя уонна Афанасий Соловьевтарга, Туяра Федороваҕа уонна ити үчүгэй баатыр доклад аахпыт Лена Алексееваҕа. Ону таһынан Кылыһах фольклорнай куруһуогун оҕолоругар уонна кини бу куруһуок салайааччытыгар Троева Вера Иннокентьевнаҕа инньэ диэн тураммыт биһи бэйэбит кыракый сэмэй бэлэхтэрбитин туттарыахпытын баҕарабыт. Улуус администрациятыгар уонна культура управлениетыгар курутун илдьэ сырыттыннар уонна туһанныннар диэн эһэбит портретын, бу портреты эһэбит үс үйэлээх олоҥхотун суруссубут биһиги убайбыт Федоров Василий Ильич илэ илиитинэн уруһуйдаан биэрбитэ. Так, итини таһынан Биһиги холобур эһэбит туһунан кыракый маннык альбом оҥорбуппут. Бу альбом иһигэр оттон кини хаартыската ханнык грамотанан наҕараадаламмыта, уонна кыратын кини туһунан, биһи семьябыт туһунан. Маны буолла мин Василий Павлиятинов аатынан музей комплекс салайааччытыгар төрөхпүн баҕарабын. Уонна биир барҕа махталбын этиэхпин баҕарабын. Бу үс күннээх үлэни сүүрэн-көтөн бэлэмнээбит дьоннорбор Сивцева Мария Захаровнаҕа төрүт сүгүрүйэн тураммыт кыра бэлэхпитин туттарыахпын баҕарабын. Мигалкина Зоя Васильевна эмиэ төрүт умнубакка наада бу киһи эмиэ олус дьаныардаахтык доруобуйатын да харыстаабыт үлэлиир киһи. Бу биһи эһэбит үлэни мероприятиега эмиэ олус диэн сүүрдэ-көттө. Уонна кыдьык төрүт ис сүрэхпитинэн махтанан турабыт Мигалкина Зоя Васильевна эмиэ кыра бэлэхпитин Тыл барар улуус баһылыгын солбуйааччы Иван Иванович Колодезниковка. Күндү бүгүҥҥү дьоро киһи кыттыылаахтара, күндү Роман Петрович аймахтара, Кини айымньытын суруйбут, үөрэппит биһиги ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиги бу үс күннээх Уус Алдан улууһугар биһиги улахан сүдү киһибит Роман Петрович Алексеев сүүс сааһын туолуур сүүс сааһын туолбутун бэлиэтиир мероприятиелары түмүктүүбүт. Онтон Сүрдээх бу уустук кэмҥэ уонна бу тымныы күн аахсыбакка эрэ бу биһиги Роман Петрович дьоно-сэргэтэ, аймахтара, сиэннэрэ уонна бу куораттан ыраах ыалдьыттарбыт кэлэҥҥит бу мероприятиены ыытыыга бу мероприятиелар ис хоһооннорун байытыыга уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиигэ ыыппыт үлэҕитин уонна бу биһиэхэ көмөлөспүккүтүн үрдээҕин улаханнык махтанабыт. Уонна элбэх тыл этилиннэ. Инникитин даҕаны бу хайысхаҕа биһи эрэ улуус булуда, осенан саха дьоно төрүт культураны төрүт культурабытын ыччаппытыгар иҥэрэр, ону чөлүгэр түһэрэр соруктаах соруктаахпыт бу кэлэр үйэҕэ буолуоҕа диэн биһи саныыбыт кэлэр үйэ духовность сыла буолуо диэн үйэтэ буолуо диэн этэллэр. Онон бу хайаан даҕаны олоҥхону үөрэтии осенан саха төрүт культуратын үөрэтии өссө дириҥиэҕэ диэн биһиги туох саныыбыт, уонна эрэнэбит. Вот. Онон манна кыра саҕалааһыннар, этэргэ дылы олох саҥа кырыстардыҥыра саҕалааһыннар улууска даҕаны суох буолбатахтар. Ону эһибэҕэ Баатаҕай нэһилиэгэр ити Баатаҕай орто оскуолатын уонна Найахы оскуолатын үөрэнээччилэрин үлэлэригэр кинилэр толорууларыгар көрбүт буолуохтааххыт. Вот дьэһин тураммыт биһи улуус дьаһалтатын тэрийэр комитетин аатыттан уонна улуус дьаһалтатын баһылыгын сорудаҕынан бу мероприятиелэри ыытыыга үлэлэспит, бу юбилей бэлэмнээһиҥҥэ үлэлэспит уонна олоҥхону ырсынан үйэтитиигэ үлэлэһэр дьоммутугар улуус дьаһалтатын махтал суругун туттарарбын көҥүллээн маннык махтал суругу туох ханнык иннинэ биһи бастакынан туттарыахпытын баҕарабыт. Бу Роман Петрович Алексеев олоҥхотун бу үс үйэлээх улахан олоҥхотун сурукка түһэрсибит Василий Ильич Федоровка, Роман Петрович сиэн быраатыгар Манна бу Роман Петрович портреттаах биһи улуус дьаһалтатын баһылыга Ливаттаһына махтал сурук оҥордубут. Онно манна Уус Алдан улууһун бэйэтин ааттаах туруктаах чаһыта. Ону дьэ Бу маннык ис хоһоонноох эмиэ махтал суругу биһи тутуйаппытын баҕарабыт. Бу үс күн быһа Дүпсүннэн Баатаҕайынан биһигини кытта сылдьыһан бу мероприятиены ыытыспыт элбэх биһиэхэ өй-санаа Василий киһибитэр Василий Васильевич Илларионовка. Уонна Майми маннык ис хоһоонноох махтал суругу туттарарбын көҥүллээн убаастабыллаах Петр Никифорович Дмитриевкэ. Уоннатан эмиэ сүрдээх элбэхтик сүүрбүт көппүт саамай отон бу тэрээһиннэри сүрүннэспит Дьокуускай куоракка олорон сүрүннэспит бу Роман Петрович сиэнигэр Любовь Гавриловна Шелковникова. Өссө төгүл барыгытын бу үс күннээх түбүктээх үлэбит түмүгүнэн эҕэрдэлиибит, махтанабыт. Өссө даҕаны Роман Петрович Алексеев аата үйэлэргэ өлбөккө-сүппэккэ дьон-сэргэ сүгүрүйэр сүдү киһитэ буола турдун диэн баҕарабын. Бары буолар. Награда туттарарга тыл барар Александр Николаевич Жирковка. Күндү доҕоттор, бу быйылгы дьыл бу биһи республикабытыгар Олоҥхо ыһылынан биллэриллэн турар. Вот, онно биһиги улуус балай эрэ үчүгэйдик кытынна. Екатерина Сидоровна Васильева правительство холбуйар председателэ махтал сурук туттарарга көрдөспүтэ. Ол ону бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ туттарарбын көҥүллээҥ. Сивцева Мария Захаровнаҕа бу Олоҥхо сылын ыытыыга тэрээһиннээхтик кыттыбытын уонна кини олоҥхону пропагандалааһыҥҥа бэйэтэ киллэрбит кылаатын учуоттаан туран, киниэхэ махтал сурук уонна үрүҥ көмүс юбилейнай памятнай медали туттарарбын көҥүллэ. Маннык махтал суругу Чараҥнааҕы музей директорыгар Мигалкина Зоя Васильевнаҕа уонна эмиэ памятнай үрүҥ көмүс мэтээли туттарарбын көҥүллүүр. Баатаҕай оскуолатын учууталыгар Троева Вера Иннокентьевнаҕа туттарарбын көҥүллэ. Уонна Найахы оскуолатыгар оскуолатын учууталыгар Рожина Елизавета Егоровнаҕа бар, кини бүгүн суох. Ол гынан баран бу киниэхэ эмиэ маннык Екатерина Сидоровна Васильева илии баттааһыннаах махтал сурук уонна юбилейнай үрүҥ көмүс мэтээл анаммытын туһунан эһиэхэ иһитиннэрэбин, маны киниэхэ туттарыахтара. Эһигини бүгүҥҥү дьоро киэһэнэн өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Олоҥхоҕо тардыһыы бу үтүөҕэ тардыһыы, үтүөҕэ тардыһар киһи өрөн охтон биэрбэт. Роман Петрович сылайбат сындааһыннаах, илистибэт эрчимнээх, кыайыыга дьулуурдаах буолан, сааһырдым диэн санаарҕаабакка, үс үйэлээх олоҥхону суруйтаран, өлбөт-сүппэт өйдөбүнньүгү хаалларда. Алаатыыр ала туйгун саҥа үйэҕэ саха норуотун аар-саарга аатыттын, үрдүккэ, үтүөҕэ үөрэтэ туруохтун! Роман Алексеев 100 сылыгар аналлаах үс күннээх дьаһалларбыт түмүктэнэ турдахтарына, биһиги бу дьаһалларбытыгар кыттыыны ылбыт, көмөлөспүт бары дьоннорбутугар, улуус администрациятыгар, Дүпсүн, Баатаҕай, Мүрү администрацияларыгар, манна кыттыбыт фольклорнай коллективтарга, талааннаах ырыаһыттарга, үҥкүүһүттэргэ уонна олоҥхоһут бары аймахтарыгар, сиэннэригэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Итинэтэн туран биһиги улууспут биир кырдьаҕас учуутала Николай Данилович Бурцев олоҥхоһуттарга анаан суруйбут хоһоонунан бүгүн киэһэбитин түмүктүөхпүн баҕарабын. Махтанабын Дуораан Дьаҥсал улуу олоҥхоһуттарбытыгар, норуот туһугар үлэлээн айан олорбут тойуксут дьоммутугар. Күн сиригэр кэрэ диэн баарын эһиги өйдөппүккүт, ийэ тылга, олоххо тапталы эдэр түөспэр күөдьүппүккүт. Болҕомтоҕут иһин бука барыгытыгар махтал буолун!